Ирон дӕн ӕз, ӕз дзурдзынӕн иронау, зынаргъ мын у мӕ мадӕлон ӕвзаг. Мӕйдары хсӕв нын рухс уыдзӕнис бонау, ирон ӕвзаг, ирон фӕрнӕй у дзаг. Уалдзӕг нӕм фарны къах куы рбавӕры, уӕд Ирыстоны дзыллӕтӕ 15 майы кадджын уавӕры банысан кӕнынц ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Абон ӕппӕт ирон адӕм ирон ӕвзагӕн табугӕнджытӕ нысан кӕнынц нӕ мадӕлон ӕвзаджы бон. Алчидӕр ӕй хъуамӕ зона, майы 15-ӕм бон цӕмӕн ӕрцыд ӕвзӕрст. Ацы бон нӕ адӕмы историйы у иуыл ахсджиагдӕр бонтӕй сӕ иу. 1999 азы 15 майы мыхуыры рацыд Хетӕгкаты Къостайы ӕнӕмӕлгӕ чиныг «Ирон фӕндыр», кӕцы ссис нӕ адӕмӕн фӕндагамонӕг стъалы. Уымӕ гӕсгӕ уыцы бон 2001 азӕй фӕстӕмӕ нысангонд цӕуы ирон ӕвзаджы бӕрӕгбон. Традицимӕ гӕсгӕ ацы бон адӕм бацӕуынц Дзӕуджыхъӕуы ирон аргъуаны кӕртмӕ, Къостайы ингӕны уӕлхъусмӕ. Ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр рӕтты дидинтӕ бахӕссынц йӕ цыртыты размӕ. Дӕ мад ӕмӕ дӕ дӕ фыд цы взагыл хъомыл кодтой, авдӕнмӕ дын алулай цы взагыл зарыдысты, нӕ рагфыдӕлтӕ сӕ туг цы взаджы тыххӕй ныккалдтой, уый ӕндӕр ӕвзагыл баивын тыхми у. Ирон ӕвзагыл нывӕндӕм нӕ рӕсугъд аив зарджытӕ, ирон ӕвзагыл цин кӕнӕм нӕ ноггуырдтыл, хуримӕ дӕр иронау дзурӕм. Макуы раппӕлӕд йӕхицӕй, йе взагыл йӕхи чи тигъ кӕны, уӕлӕхохыл чи кӕны, чи нӕ архайы йӕ размӕдзыдыл. Ирон ӕвзагыл фыст ӕрцыд бирӕ алыхуызон литературон хӕзнатӕ. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут. Ирӕттӕ стӕм. Мах равзӕрста нӕ дуг. Сыстытау нын нӕ уӕздан туг ныуазут, ӕвзӕр куыйтау ныл сусӕгӕй хӕцут. Фӕлтӕрд стӕм мах карз тохы быдыры, нӕ уӕнгтӕ сты куырдалагоны сӕрст, сыгъдӕг буармӕ чъизи сыст нӕ быры, нӕ йӕм хъары гӕбӕр газӕй хӕст. Нӕ риуы нын куы ныссагътат уӕ ныхтӕ, нӕ игӕр нын Амранау хӕрут, нӕ туджы нын куы сывдылдтат уӕ дзыхтӕ, йӕ кӕрдихтӕ йын физонӕг кӕнут. Ӕви ӕнхъӕлут, нал нын ис Уырызмӕг, кӕнӕ Сосланыл Тары фырт фӕтых, ӕскодта Нарты бӕстӕйыл фыд-зымӕг. Балсӕджы цалх нӕм сарӕзта йӕ ных. Гуымирытӕ, уӕ цыбыр зонд уӕ сайы, фыдӕлты гӕнах махӕн у Кавказ, Сӕнайы хохыл рагон цъититайы, уый бады уым нӕ мастисӕг Батрадз. Йӕ хъус бӕрзондӕй Нарты хъазтмӕ дары, рӕвдаугӕ ныл уый ахӕсс йӕ цӕст, Ацӕмӕз нын зӕрин уадындзыл зары, йӕ цагъдмӕ симы Зилахары фӕз. Фӕлӕ хъыгагӕн, не хсӕн ис сырдонтӕ, йӕхи дурӕй куы фехӕлы мӕсыг. Ӕз куынӕгой уӕйгӕнӕгӕн йӕ бонтӕ, йӕ адӕмӕн кӕй дзых хӕссы цӕссыг. Сырдоны дзыхӕй мах куы кӕнӕм дихтӕ, о бахус уа фыдгӕнӕджы ӕвзаг, нӕ арӕнтыл нӕхӕдӕг садзӕм мигътӕ ӕмӕ ныл худы иуварсӕй ӕзнаг, фӕлӕ нӕм ис дзерассӕтӕ. Айдӕр, Сатана та нӕ зондамонӕг мад, ныййардзысты та амӕй-ай хъайтардӕр, кӕцытӕ Ирӕн араздзысты кад. Ныууадзут нӕ. Нӕхи бар нӕ ныууадзут, нӕртон лӕгӕн, нӕртон лӕппутӕ гуыры, нӕ сыгъдӕг туг нын дойныйӕн ныуазут, фӕлӕ фӕбаддзӕн искуы бон уӕ хъуыры. Ацы бонты йӕ куыст фӕцис проект «Дзырд нӕ телеуынынады эфиры». Проекты организатортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Гри. Хайад дзы райстой 30 сабийӕ фылдӕр. Дзырды стыр ахъаз фӕцис ирон ӕвзаг парахат ӕмӕ популяризаци кӕнынӕн. Уый у ӕвзаг дӕр, а дунейӕн фаг. Фӕлӕ нӕ ивынц мады риуы ндӕрыл. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Кӕд ма ӕрбайсӕфт хоры нӕмыг мӕры. Ды незаманӕй ацы боны онг нӕ фесӕфтай. Дӕ уаз хъӕлӕс, дӕ намыс, ӕнус-ӕнус дӕ сыгъдӕг уды конд цырен арт ӕмӕ карды комыл бахсыст. Тыгъд быдыры дыл дымгӕйы ныхмӕ лӕхурдта скъиф йӕ тызмӕджы ныхӕстӕ. Тох! Тох! Сӕрмӕттаг сабийы дзыхӕй ысхаудта дзырд. Лӕг у. Ӕрцыд йӕ рӕстӕг. Гуыпп. Мыхъхъ. Тъӕпп. Танк. Ныффӕсус и дӕ хъуыр, ныццарыдта алайнаг мады хъарӕг. Фӕразон дӕ, ӕнхъӕлмӕгӕс, мӕгуыр. Кӕд дыл ныккӕндзӕн и фӕрныг та зарӕг. Фӕлӕ дӕ рӕстӕг афорнӕй хызта. Дӕ сыгъзӕринӕй ракалын нӕ фӕндыд. Ныззарыд уӕд ирон лӕппу Къоста, ӕмӕ дӕ тулдз йӕ уидӕгтӕм нызмӕлыд. Мӕлӕн дын нӕй мӕ фыдӕлты ӕвзаг. Дӕ зӕронд мад у ацы зӕххы къори. Ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕд знаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Цалынмӕ адӕймаг нӕ фесафа йе взаг, уӕдмӕ йӕ фарн цӕры, йӕхи ӕцӕг ирон чи хоны, йе взаг стыр хӕзнайыл чи нымайы, йӕ сыгъдӕгдзинадыл ын чи тох кӕны, уыдон сты Ирыстоны хӕрзгӕнджытӕ. Цытджын Къоста фидар бындур кӕмӕн сӕвӕрдта, уыцы ӕвзаг ӕмӕ литературӕ никуы фесӕфдзысты. Стыр уӕззау фӕндӕгтыл бахъуыд рацӕуын нӕ адӕмы. Бирӕ знӕгтӕ архайдтой, цӕмӕй скуынӕг кӕной нӕ наци ӕмӕ фесӕфа нӕ фыдӕлты взаг. Цы стыр хъару ӕмӕ тых разынд нӕ фыдӕлтӕм, цы хуыцӕуттӕ сын ӕххуыс кодтой, куыд бацис сӕ бон бирӕнымӕц знӕгты ныхмӕ слӕууын ӕмӕ се взаг бахъахъхъӕнын. Мах сӕрбӕрзонд стӕм, не стырдӕр хӕзна бахъахъхъӕныны фӕндагыл йӕ цард чи снывонд кодта, нӕ фысджытӕ, поэттӕ, ахуыргонд адӕм. Мӕгуыр куыд схоны йӕхи уыцы адӕймаг Къоста ӕмӕ Уасо кӕмӕн ис, Аксо ӕмӕ Секъа, Галуанты Люда ӕмӕ Джыккайты Шамил, Джусойты кадджын ӕфсымӕртӕ Нафи ӕмӕ Таймураз, стӕй ма бирӕ ӕндӕр ӕмӕ ӕндӕр Иры хӕрзгӕнджытӕ. Мӕлӕтмӕ нӕй фӕстӕмӕ дзурӕн. Зӕххон лӕгимӕ нӕу лымӕн, уӕддӕр дзы иунӕг хорзӕх курын, ӕмгъуыдӕй раздӕр айсӕт мӕн, цӕмӕй куы цӕуа Ирыл исты, куы хъӕуа удуӕлдай ӕхсар, уӕд мын уа а зӕхмӕ фӕдисы мӕрдтӕй ӕрыздӕхыны бар. Уыд мӕ царды ӕппӕт дӕр хуымӕтӕг. Уарзтон ногдзыд пысыра цӕххимӕ, уӕлвӕз цӕндты сӕрӕй куы мӕллӕг, ӕз бӕгӕныйӕн хастон нӕхимӕ. Изӕр хъарм галты бадтӕн, нӕ урссӕнг бӕрзрухсмӕ кӕрты, уӕд мӕ хъуыды нӕ карста, адӕм дих кӕй сты сӕрыгӕстыл, мӕрдтыл. Уарзтон уарыны хуримӕ найын, нозтон мӕймӕ хсыр мӕ худӕй, ӕз ӕппындӕр нӕ зыдтон, сайын лӕг кӕй зоны ӕрмӕстдӕр йӕ уды. Не взаг у хъӕзныг, рӕсугъд ӕмӕ ацы бӕрӕгбон у мадӕлон ӕвзаджы рӕсугъд зӕлтӕм байхъусыны ноджы иу ӕфсон. Нӕ хӕс та у ног рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ ӕвзагмӕ уарзондзинад фӕтыхджындӕр кӕнын, цӕмӕй нӕ сабитӕ ирон ӕвзаг сӕ мады ӕхсыримӕ банкъарой фыццаг авдӕны зарджытӕ ӕмӕ ирон аргъӕуттимӕ. Кӕд ӕмӕ нырма бирӕ хъӕуы саразын, цӕмӕй не взагӕн йӕ уавӕр ноджы фӕхуыздӕр кӕнӕм, уӕддӕр нӕ бон у ӕмӕ фидарӕй зӕгъӕм, Хуссар Ирыстоны сабиты рӕвдауӕндӕтты дӕр ӕмӕ скъолаты дӕр арӕзт бирӕ цӕуы ӕвзаджы бындур ноджы фӕфидардӕр кӕныны нысанӕн. Мӕ кӕстӕр лӕппуйӕн фондз сывӕллоны Зӕрӕджыхъӕуы. Ӕмӕ иронау мидӕмӕ ӕмбарынц, хӕдзӕрттӕм иуылдӕр иронау дзурынц, фӕлӕ та детсад ахуыр кӕнынц уырыссагау. Мӕ мӕнӕ мах поблагодарить хъӕуы, мах сӕ фидардӕр адӕм стӕм. Нӕ детсадты дзурын, так ахуыр кӕнынц иронау. Мӕ стыр бузныг сын уыдонӕн. Ӕз иуылдӕр иронау дзурын, мӕ иронау дзурдзӕн алы хатт дӕр. Ерискӕнӕн нӕ зонын. Ба кӕстӕртӕ взагыл дзурынч? Кӕстӕртӕ дӕр иронау. Нӕ кадджын фыдӕлтӕ фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ хъахъхъӕдтой нӕ культурон бындур, нӕ хӕзна, не стырдӕр хъӕздыгдзинад, не взаг. Ирон ӕвзаг арфӕйаг уӕд ӕмӕ цӕрӕт ӕнустӕм. ЮНЕСКО бахаста ирон ӕвзаг, сӕфты къахыл цы взӕгтӕ лӕууы, уыдоны рӕнхъмӕ. Йӕ хъысмӕт ӕрмӕстдӕр у нӕхицӕй аразгӕ ӕмӕ нӕ къухы бафтӕд бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ. Чысыл раздӕр нын проект «Дзырды финалист» Санахъоты Алина цы ӕмдзӕвгӕ бакаст, уымӕн сфӕлхат кӕндзыстӕм йӕ фӕстаг рӕнхъытӕ. Мӕлӕн дын нӕй, мӕ фыдӕлты ӕвзаг, дӕ зӕронд мад у алцы зӕххы къори, ӕмӕ куы сӕфай, ма зӕгъӕт знаг, дӕуимӕ сӕфы дунейы истори. Нӕ уарзон ирон ӕвзагӕн абон у йӕ бӕрӕгбон, ӕмӕ чидӕриддӕр дзуры иронау, чидӕриддӕр хъуыды кӕны иронау, кӕсы ӕмӕ фыссы иронау, зоны нӕ кадджын фыдӕлты ӕмӕ нӕ истори, уыдоны иуылдӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд.